ang sanan mo cuman hingke tini obosik ko obo sung IPFT hinui chung nokhormani pura chini naimung hingkai chung Tripura ni audition nokhlaimani kotor andolon khlaimani chini hasteni lukurok chini o Tripura no naharoi jakjamok khayoi kurum kuthum khlaioi chunguro tangwi nogrum sawoi chung thanai bidang sabao chung bot kubangma manoi chini montri mangai je tabo cabinet minister no ang sanan musunggo obo hingka kai chini jonogon ni thani chung tabo kaisari khlainan thangkai kaisa program khainan thangkai purirono karinan thangkai nogrum botao sajago obole IPFT rok chung tabo kaisa IPFT ni saka সংগঠন IWFT hinchongjang manba chung leader hisabe para protibasio chung chini puriboton karina thakai chung nogrum tabu bosoi mati khlayo sajangnan thangkai kumahin proshno khaijak IPFT jut BJP সরকার bai to bujangmani সরকার chung bot yelen rok to buimaya na aw angbo hini ma phayo aw hini no borobai proshno khaijago tabo hingka kai nok kaisabo maya tuini subidar maya tabo BJP সরকার বসাও chini pura patta pari janai hinoi obole kasaro chini paisi goisi jomana haroi sika sung bahai kai pura buri sero bosao sung tabo bahai kai chini pura patta ro mansinai tabole te mania po APL bo mania po hairo kinai sao sada thumnan thakai bosao noro poisino tiye noro tabo sada khlainani tuma samong thepane noro obo sung sungjagi tongo chini sanani kokroi chung pujuboro amtino juno meeting hearing khangkai meeting go simisi MCC meeting go simisi sao CSC meeting ko Tripura ni ko oboni pore hangkai soba kotor khainani obo saria soba chigonam phanche Tripura no ti khai bukuk boto khai tini kha koyekdin tabo lok sabha election phai tongo o maja yo khai tabo teisa Tripura no thabonom phayo chung je central chung meeting asugo borok bai meeting asuk mani sini je agio chukti potro khaimani Tripura ni tioi chini pradhan mantri bai obonoti bosung kaisa kagos potro document tabo bosoi sini jakno yakho chung jonogon no phuniya ko chung membership pamle himba chung IWFT hisabe chung jebabe sara Tripura rajyo organize khai tongo obo apni song media bai song robo jotono sibo je nai tongnai je taban kharang no khanai tongnai borok go sibo chung vice president ang podi jak ang boba haikayoi khaisi khabrum khlaioi ani busa samoyo school phangmani pungai chu busa oi mai samoi kalangmani kanchonpuro ko phil khayo thanai bidan sabha boto mai ko sumang phayani busa masaya obo haikeno tiu sono thango teisa phirok khayo ang horega rataw phai maimi samoi jario abo kaisang birat bukhawa agat nangjago osu khlaioi nukhungni kamno bo khaioi busai busana charioi bukra na pale to khaioi te se party no nargoi chung cholwi tongo porengo usu toy cho khlai chung tini dangno khana dangno aw chung Tripura no nai nokhorma ba chung Tripura ni audition nokhorma ba chung Tripura no jeti khintu gona nango chini o Tripura haste no kaisa katar haste khlaina ni hinoi chung jotono khatung khajangoi tongmani first porjayo last porjayo tabo chung nai mani Tripura bung porikha